Bon. Daan cucukannya Dede. Ini. Bawa cicitannya. Nah, kegiatan hari ini memperbaiki kolam pancing. Nah, ini kolam jilbot dipinjamkan sebelahnya buat ikan mas. Oh, Pak Le. Apa ya, Pak Le? Oh, ini asap. Nih, yang warnanya asap jurang asap nih. Sekarang bilang kayak buluk naga. Asap. Bakal ngerusak. Iya, ada kawai kam. Tuh dasar kami tunjuk dah. Ketua pelaksana B4. Ketupa. Tawuran yang pirut meja. Nah ya, orangnya cirup. Orangnya cirup. Kolam ikan mas. Iya leh pas. Sudah penhitung nggak? 80 namanya? Nyaman rapat. Oke bro.